mano ani khani hamjang mano ki filrisi di waisana mano ani khamo hamjang mano ki pisano kapangani kapsao mutiani ranchao ani khani hamjang mano ki filrisi di waisana mano ani khani hamjang mano ki filrisi di waisana mano Ontral. Kufil bansub naikin Kuboy. Kuboy wansuk. lirik di sana gimana sah? Laiman. Kuboy wansuk mana?